Sri Vishnugi Athoiba Manai Pralhadagi Masu Bali Dharma Laiba Amadi Matik Magun Yamna Chauba Ningthau Ama Oirami Asur Singi Guru Sukracharjagi Pautak Matung Induna Daitaras Balina Marol Ahumbu Ngamnaba Vishwajit Kauba Yagya Mai Pangna Pangthokhi Yagya Sigi Polna Balina Marol Ahum Haibadi Bhulok Bhubalok Amadi Shohalok Pungamduna Mapu Oiki Bali Ningthauna Swargadagi Tanthorak Labalai Singna Mama Aditi Galoinana Bhagavan Vishnu da Marol Ahumgi Sakti gi Khal Hanagum Lahan Binaba Haizaki Bhagavana Aditi gi Mapam da Haiki He Devi Athuba Matam da Aina Nahakina Cha Oina Avatar Tauduna Marol Ahumbu Bali gi Makutagi Amuk Hanna Laugani Matam Khara Lairaga Bhagavan Vishnu na Aditi gi Machanupa Baman Oina Pokpiki Daitaras Balina Matam Amada Marol Ahumbu Ngambagi Nungaiba Pongdokpa Amadi Magi Shaktibu Unnabagi Damak Aswameda Yagya Ama Narmada Turelgi Mapand Katki Yagya Sigi Manungda Brahman Singna Niba Biksha Kuding Pigani Haina Balina Wasaki Aditi Gimacha Bhagavan Baman Angakpa Masek Mangal Galoinana Yempak Amatup Laduna Makut Namana Kamandalu Paidaduna Yagya Mapam Aduda Laki Naha Oiriba Brahman Asigi Matik Magunbu Ubada Bali Ningthau Pumngau Ngaukre Brahman Butaramna Okladuna Makong Samthoklaga Pujana Tsingba Kacharaba Matungda Yamna Nungsina Haizaki He Brahman Daitaraza Aigi Inakta Lenglakpadi Kari Apamba Laibagi Chingnadana Takpiyu Bhagavan Baman Namamon Nokladuna Hairaki He Daitaraza Napamdagi Shupnatagi Aigi Kongna Kanba Ngamba Kongkap Ahumgi Lam Kaktang Nige Wapam du Tabada Balina Nokladuna Hairaki Subnadagi Kongkap Ahum Kaktang Dip Kaya Amadi Raja Kaya Nirabasu Napam the Soidana Kachagani Bhagavana Hairaki Asing Bami Singna Kaidaununda Magi Darkar Laiba Chang the Gihena Nide Aigi Darkar Su Subnatagi Kongkap Ahum Sikaktani Baligi Guru Sukracharjana Angakpa Brahman Adu Bhagavan Vishnu na Saklotuna Lakpani Kangladuna Baligi Mapam the Hairaki Mahak Asi Vishnu ni Nangi Napamdagi Kudingmak Lautoki Haina Minamduna Lakpani Magi Mapamda Kariguma Amatapiganu Daitaras Balina Hairaki Gurudev Aidi Ishana Ngangtoki Bawapambu Ngakpa Haiba Dharmana Pullabani Maram Sina Kongpam Amatta Handok Laroi Masigi Matakta Aidi Marol Ahumda Kwaidagi Laibak Parabani Maramdi Kuding Makpu Pinariba Jagat Ki Mapu Mana Ipam the Niba Lakli Tawai Mak Oirabasu Magi Apamba Kuding Katlagani Asumna Daitaras Balina Magi Beda Mantragaloina Rabawasak Adugi Asengba Isingna Bhagavan Baman Gi Makutta Haiki Bhagavan Baman Namamon Nokleduna Angak Pabirat Ruputoktuna Magi Hanba Kongkapna Prithibi Pumbabu Tungna Kanki Bhagavan Gi Anisuba Kongkapna Takta Ladiba Bhuba Loktagi Hauduna Shatyalok Pauba Tungna Kanki Hauzik Haina Kibagi Matung Inna Aigi Kongkap Anina Nahaki Naral Pumba Tung Labanina Ahum Suba Kongkap Asi Kadaida Oigani Haina Bhagavan Balining Taugi Mapanda Hanglaki Daitaras Baligi Mapamda Hauzik Kari Amata Laitre Adubu Bhagavan Bunung Sibana Tumat Naba Konjel Namakut Lonaduna Nolok na Haijaraki He Bhagavan Hauzik Nanai Lem Hodiba Haibabu Isha Kaktangaire Madam Sina Nahaki Ahum Suba Kongpam Tolaba Bali Aiki Koktak Tabiro Tawai Hakshang Kuding Kachare Napamda Jagat Kimapu Tamoi Mahi Chena Manai Baligi Bhakti da Pumpen Penkre Jagat Tamapa Laitraba Vaishnap Kuding Maki Thoiren Thoibalan Oiriba Ibungogi Pada Kamalna Manai Baligi Koktak Tambiduna Balibu Patal Loktanam Taki Magi Bhakti the Pelaba Bhagavana Baligi Mapam the Bardan Ani Pibiki Madudi Ahanbada Balibu Patal Lokining Tau Oyanki Ani Shubada Matangi Manugi Matam the Balibu Indra Oina Swargagi Ningtau Ojero Haibiki Daitaras Balina Bhagavan gi Mapam the Gibor Amaganizaki Bhagavan Tolaba
Bali aigi ifamda ngasi phongdokpiriba nahakki yengbagi penaidraba saktamse matam chuppa lengdana imangda nganbiyo. Manaigi makha ponba Bhagavan madumak yabiduna Vaikuntha lokpu thadoktuna manai bali ki thongakpa oiduna patal lokta ngathoibikre. Vaikuntha mabungo leitrabada langtaknarabi ima ibema Lakshmina yamna lairabi nupi ama oiduna patal lokta satki. Thawangi Purnima nimitta imana Daitaraj balibu machal sakna raksha punki. Numit asibung asi phawbada raksha bandhan haina khangnari. Masalgi mafamda balina apambani jau takpiki matamduda imana magi asengba masakpu phongdokladuna Bhagavan Vishnu bu niki. Baligi dharma sankat adu uraduna Bhagavan Vishnu na animak kaidanaba. Chahi amagi manungda thamari baligi manakta laigani. Thanipal amana Vaikuntha laigani takpiki. Bhagavan baligi manakta laigadaba matamsi ingengi taramathoini panbadagi hiyangai taramathoini panba phawbani. Thamari asibu chaturmas haina khangnai. Bhagavan Vishnu na matamsida khirada sagarda lengi ningthau anantaki mathakta septuna yoga nidrada lei. Sarvagya oiba Bhagavan na matamsida baligi thongakpa oiduna patal lokta sulai. Bhagavan na yoga nidrada changba numitchibu hari Sayan haina kawi. Bhagavan na isingda kumkiba matamsi numitna southern hemisphere da kumkiba matamni. Matamsida Bhagavan na isingi changbu hengat handuna nongju thagi matam oihanduna pada humidity wangba nongchudana ising sauba amadi prithibi khak natana miyoibagi nungdasu ahongba asimak lakhalli. Matamsi Siva Mahadevana pubana tamagun sing hengattuna mahik matai amadi kang na chingba kaya thoraktuna hengalaktuna ana ayek kaya lakpa sathok chasin nungai taba matam oi. Hairiba matam sida tiratha koiduna leiba sadhu sing mafam amada lengdana leiraga bhajan tawduna lei. Haksang da maigi chang hanthaduna isingi chang na hengalakpana chaba tumbagi chang walai. Maram sina matam sida chaba yaba yadaba kaya Shastra na taklibasing induna lay. Matam na khudong sadabasing pibaga loinana satwagun mangba matam oibana. Hairiba matam sida mi oibana lohong khongdongba amadi afaba thabaksing taunade. Hari Sayan haibasi kang hek loibaga tabana miyamna chepkhriba lai asi Jagannath Prabhu oiraboi ningnabasu yauri. Madumakti natte satwagungi mapu oiba Bhagavan Vishnu na chepa matamni. Thamari mapung pharakpada nongju tha loiduna atiya senglakpa ingsilakpa amadi haksangi nungi mai hengalakpa matam sida ano apen sing saba yaba matam oirei. Chuna mana kangsilaktuna lokpa yarakpa amadi anoba mahai marong sing lokpa matam oirei. Hiyangai taramathoini panbada hari Uthan pangthoi. Chuna chingba kattuna honglakliba matamgi khongsakpu taramna oktuna amadi Bhagavan na yoga nidradagi lenkhattuna Vaikuntha nganthoi harau tayamna bhakta singna okli. Bhagavan na Kuruksetradagi Vrindavan da lengbagi bhapta ingen thada pangthokkiba ratha jatra adu Brajavasi singna ibungo chingduna Vrindavan da halakpagi harauba phongdokpa oina pangthokpani. Asumna patal loktagi ibungona magi mayum Vaikuntha da lenglaktuna Prithibida Satyagun amuk hana hengat hanbabu taramna oktuna bhakta singna numitchigi numidangda ratha jatra pangthoi. Handakti mamangda Sri Krishna na mahabhapta oikiba Jagannath Devagi mahutta Kartikta Damodar oibikiba Gopal Devabu dolai thakta lenkhattuna bhakta singna taramna oktuna jatra tawi. Thamari manan chintan tawjaduna ningjarakpa Sri Hari ngasidi Bhakta Singh Thamoida Yakaire. Haraujare Bhakta Singh Thongal Kuding Mabu Taramna Okshare. Hare Krishna.